igal inimesel, kes õpib Sütevaka koolis, igal inimesel, kes ei õpi Sütevaka koolis, peaks olema see vähemalt üks inimene, kui on tõesti täitsa perses. Kui on nii hullusti, et sa nutad ja keegi sind ei kuule, sa ei tea midagi. Kui sul on üks inimene, kellele sa võid alati helistada, kes kuulab su ära, kes ei mõista su üle kohut. Nii nagu kristlastel on Jeesus, peaks olema meil kõigil siis keegi, see inimene, keda me, kes meid ära kuulab. Reach out and touch faith. Reach out, touch faith. Reach out, touch faith. Your own personal Jesus. Someone to hear your prayers. Someone who cares. Your own personal Jesus. Someone to hear your prayers. Someone who's there. I make you a believer. I will deliver, even though I'm a forgiver. Reach out and touch your own personal Jesus. Reach out and touch faith. Reach out, touch faith. Reach out, touch faith. Reach out, touch faith.
me armastame teid. Armastame.